สวัสดีครับทุกคน Welcome back to my channel ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาเรียนภาษาด้วยกันเถอะนะครับ So today I'm posting this video as a formal revision of our first week of learning Thai and yeah let's get started right away เริ่มกันเลยนะครับ So for day 16 we learned about how to express our feelings in a very simple manner in Thai So how are you feeling in Thai is คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง Okay So remember when we ask how something is, we would use the phrase ยังไงบ้าง So how do you feel? คุณรู้สึกยังไงบ้าง So to answer คุณรู้สึกยังไงบ้าง we can say if we feel fine, we would say ผม or ฉันสบายดี or we can also use other pronouns like เรา or กูเราสบายดีกูสบายดี But remember that we would use that only in informal situations or when we're talking to friends or family that we're close to. If we don't feel well, we would say ไม่สบาย ผมไม่สบาย ฉันไม่สบาย เราไม่สบาย If we feel happy, we would say มีความสุข ฉันมีความสุข ผมมีความสุข If we feel sad, we would say เศร้า Okay? มากเลย is like very or really. So we would use this word to add more emphasis on something. So if we say I'm so happy, we can say มีความสุขมาก or มีความสุขมากเลย Or if we say I'm so sad, we would say เศร้ามากเศร้ามากเลย So มากเลย would be equivalent to really something. So here are basic verbs that we usually relate to happiness and sadness. So to laugh, หัวเราะหัวเราะ to smile, ยิ้มยิ้ม to cry, ร้องไห้ร้องไห้ So here are more examples of feelings. Sick, ป่วยป่วย tired, เหนื่อยเหนื่อย sleepy, ง่วงง่วง hungry, หิวหิว thirsty, หิวน้ำหิวน้ำ So talking about illnesses, here are some words related to common illnesses. To have a cold in Thai, we say เป็นหวัดเป็นหวัด To have a fever, we can say เป็นไข้เป็นไข้ or มีไข้มีไข้ And to have cough, we can simply say ไอ or มีอาการไอ So why in Thai is ทำไมถึง So we would add ถึง after the pronoun. So for example, why are you angry? ทำไมคุณถึงโกรธ So to answer why questions, we would say เพราะว่า Basically it means because in English. So for example, because I'm really hungry, we say เพราะว่าหิวมากเลย I don't know in Thai is ไม่รู้ไม่รู้ So if you want to say I don't know why, you can say ไม่รู้ทำไม I'm sorry in Thai we have two ways to say it ขอโทษขอโทษ if you're asking for forgiveness or เสียใจเสียใจ if you feel sorry about something. So remember that ขอโทษ can also mean excuse me in Thai. When we're trying to call someone's attention, we can say ขอโทษครับขอโทษค่ะ and then we ask our question. So it's okay in Thai is ไม่เป็นไรไม่เป็นไร So this literally means it's nothing, it doesn't matter. And we can also add na to this phrase to sound more colloquial or friendlier. Okay, so now we move on to day 17. So in day 17, we've learned about how to describe the weather in a very simple manner. Okay, so how's the weather today in Thai? We say อากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างอากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง Okay? So to say the weather is good today, we can say อากาศดีอากาศดี And if it's cloudy, we say มีเมฆมากมีเมฆมาก And if it's raining, we say ฝนตกฝนตก And if it's raining hard, we say ฝนตกหนักฝนตกหนัก So when it's hot, we say ร้อนร้อน And when it's cold, we say หนาวหนาว So these are adjectives, so we can definitely add adverbs like มาก or จริงๆ okay ร้อนมากร้อนมากเลยหนาวมากหนาวมากเลย Warm in Thai is อบอุ่นอบอุ่น and cool is เย็นเย็น So when we're talking about hot or cold drinks,
we would still use ร้อน for hot, but we would use เย็น for cold or iced drinks. The hot tea is ชาร้อน and iced tea is ชาเย็น. So usually for drinks like coffee and tea, we would add milk and sugar. So milk in Thai is นม and sugar is น้ำตาล So when the weather is hot, เมื่ออากาศร้อน or we can also use เวลาอากาศร้อน so we can interchange เมื่อ and เวลา so when the weather is hot, we would usually need these things พัดลม electric fan and air conditioner. So talking about devices or appliances, to say to turn on in Thai is เปิด this literally means to open, and to turn off is ปิด this literally means to close. So for example, if we say turn on the fan, we would say เปิดพัดลม and turn off the TV, ปิดทีวี so when the weather is cold, เมื่ออากาศหนาว or เวลาอากาศหนาว and when it's raining, เมื่อฝนตก or เวลาฝนตก so when it's cold or rainy, we usually need these things: jacket ล่ม umbrella เสื้อกันฝน raincoat. So talking about requests, in order to sound more polite, we can use the word ด้วย so ช่วยด้วย please help เปิดแอร์ด้วย please turn on the aircon เอาร่มมาด้วย please bring an umbrella. Okay, so we can also add นะครับ or นะคะ to these phrases in order to sound more polite. ช่วยด้วยนะคะเปิดแอร์ด้วยนะครับเอาร่มมาด้วยนะคะ So now we move on to day 18. So in day 18, we learned about how to tell the time as well as how to ask for the time. What time is it now? In Thai is ตอนนี้กี่โมงแล้ว So กี่โมง literally means what hour is it? แล้ว means already, but it can also mean right now. Clock in Thai is นาฬิกา. So remember in Thai we have 7 parts of the day. So we start with morning, โมงเช้า so this starts from 6 a.m. to 11 a.m. So to exactly say the time, we say the number of the minute and then นาที so for example, it's 6:15 a.m. we would say 6 โมง 15 นาที so for half past something, we can also say ครึ่ง aside from 30 นาที so for example, it's 8:30 a.m. we say 8 โมงครึ่ง the noon, the second part of the day, เที่ยง so noon only lasts from 12 p.m. to 12:59 p.m. So to exactly see the time, we simply have to add the number of minutes and then นาที after เที่ยง. The early afternoon in Thai is บ่าย so this only lasts from 1 p.m. to 3 p.m. So to tell the time in the early afternoon, we say บ่าย numbers 1 to 3 and then โมง. Okay, if you want to see the minute, we simply have to add the number of minutes and then นาที after โมง. So for example, it's 2:25 p.m. we say บ่าย 2 โมง 25 นาที so the first part of the day, late afternoon, โมงเย็น so late afternoon only lasts from 4 p.m. to 6 p.m. so this is the same structure as โมงเช้า. So we simply have to say the number 4 to 6 before โมงเย็น. And to exactly tell the time or the minute, we simply have to add the number of minutes and then นาที after โมง. Okay, so for example, it's 6:18 p.m. we say 6 โมง 18 นาที so evening, the fifth part of the day, we say ทุ่ม however, we have to count from 1 to 5 instead of starting from 7 to 11. So to say 7 p.m. 1 ทุ่ม 8 p.m. 2 ทุ่ม 9 p.m. 3 ทุ่ม 10 p.m. 4 ทุ่ม and 11 p.m. 5 ทุ่ม. Okay, so this is quite tricky, so try to remember it while telling the time in the evening. So to exactly say the time, again, we simply have to add the number of minutes and then นาที after ทุ่ม. The midnight, the sixth part of the day, เที่ยงคืน
So this is the same structure as noon, since it only lasts from 12 a.m. to 12:59 a.m. So to exactly see the time, we simply have to add the number of minutes and then nati after เที่ยงคืน. So the last part of the day, early morning, from 1 a.m. to 5 a.m. We say ti and then the number 1 to 5 in Thai. So to exactly tell the time in the early morning, we simply have to add the number of minutes and then nati after ti, then the number of the hour. So what time do you do something in Thai? We use the phrase กี่โมง กี่โมง. So what time do you wake up? คุณตื่นนอนกี่โมง คุณตื่นนอนกี่โมง. What time do you go to bed? คุณนอนกี่โมง คุณนอนกี่โมง. Okay, so to answer the question, we simply use ตอน to mean at. So for example, I wake up at 8 a.m. ฉันตื่นนอนตอน8 โมงเช้า. I sleep at 11 p.m. ผมนอนตอน5 ทุ่ม. So here are some examples of activities that we usually do in the morning. So to prepare breakfast, we say เตรียมอาหารเช้า เตรียมอาหารเช้า. To wash face, ล้างหน้า ล้างหน้า. To brush teeth, แปรงฟัน แปรงฟัน. To get dressed, แต่งตัว ตัว. And to leave home, ออกจากบ้าน ออกจากบ้าน. So how long does it take? In Thai we say นานแค่ไหน นานแค่ไหน. So to answer the question, we can say ประมาณ ประมาณ to mean about and then the amount of time in seconds, minutes or hours. So second in Thai is วินาที วินาที. Minute is นาที นาที. Hour is ชั่วโมง ชั่วโมง. And if it takes forever, we can say ตลอดไป ตลอดไป. So how to say it's time to do something? So we use the phrase ได้เวลาแล้ว. So for example, it's time to sleep now. ได้เวลานอนแล้ว. It's time to go home now. ได้เวลากลับบ้านแล้ว. So let's move on to day 19. So in day 19, we learned about how to form verbs in the present continuous tense and future tense. So talking about the present continuous tense, so how do you say what are you doing now? In Thai, ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่. So we can see here, กำลัง อยู่ is the present continuous marker, and we can simply use กำลัง or อยู่ or we can use them together in order to form verbs in the present continuous tense. So here are some examples of sentences in the present continuous tense. I'm studying. ฉันกำลังอ่านหนังสือ. I'm waiting for someone. ผมรอใครสักคนอยู่. I'm watching a drama. ฉันกำลังดูละครอยู่. I'm working. ผมกำลังทำงานอยู่. So to say still doing something, we can say ยัง the verb and you. You're still drinking tea. เขายังกินชาอยู่. She's still writing a letter. เขายังเขียนจดหมายอยู่. So here are some examples of verbs that are related to movement that we can use to practice forming verbs in the present continuous tense. So to exercise in Thai, ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย. To practice, ฝึก ฝึก. To sing, ร้องเพลง ร้องเพลง. To dance, เต้น เต้น. To sit down, นั่งลง นั่งลง. To stand up, ยืนขึ้น ยืนขึ้น. To lie down, นอนลง นอนลง. Okay? So to form verbs in the future tense, we use the word จะ. So this roughly means will in English. So what will you do later? In Thai, คุณจะทำอะไรต่อ. So another example with the verb tense marker จะ is I will go watch a movie by myself. ฉันจะไปดูหนังด้วยตัวเอง. So more examples. What will you do this weekend? เสาร์อาทิตย์นี้คุณจะทำอะไร. I will play games all day. ผมจะเล่นเกมทั้งวัน. So talking about plans, the word for busy in Thai is ยุ่ง ยุ่ง. And free is ว่าง ว่าง. So if you want to say, are you busy? คุณยุ่งไหม Are you free? คุณว่างไหม So here are more examples of sentences in the future tense. Tonight I'll go to bed early. คืนนี้ฉันจะเข้านอนเร็ว. Tomorrow I'll start studying. พรุ่งนี้ผมจะเริ่มอ่านหนังสือ. I'll not give up. ฉันจะไม่ยอมแพ้ I'll never leave you. ผมจะไม่มีวันทิ้งคุณ. So that's it for day 19. Let's move on to day 20. So on day 20, we learned about words and phrases related to money and shopping. Let's go shopping. How to say that in Thai? ไปซื้อของกันเถอะ. So we use กันเถอะ or กันเลย
to say let's do something. So we can say ไปกันเถอะ or ไปกันเลย or let's go. So when shopping, we usually think about the things that we must buy. So must in Thai is ต้อง okay? So here are some sample sentences that use ต้อง I must buy new clothes at the store. ฉันต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ที่ร้าน I must go to the supermarket. ผมต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ต So if you want to buy or get something, we use the verb เอา So for example, I want this one. เอาอันนี้ and I want that one. เอาอันนั้น Also, we can use เอา if we're asking someone if he or she wants something. So we can say เอาไหม You want it? เอาไหม So let's use เอา in other sentences. I want 1 cup of iced coffee. เอากาแฟเย็นแก้วหนึ่ง You want hot tea? เอาชาร้อนไหม So what's the price in Thai is ราคาเท่าไหร่ or we can simply say เท่าไหร่ to mean how much. So if you want to say how much is this อันนี้เท่าไหร่ how much is that อันนั้นเท่าไหร่ So the total in Thai is ทั้งหมด If you want to say how much is the total we can say ทั้งหมดเท่าไหร่ So money in Thai is เงิน or colloquially we can also say สตางค์ So here are some samples of money in Thai. So the currency in Thai is called baht. And the word equivalent to cents in Thai is satang, which is also the colloquial word for money. So here are some examples of banknotes in Thai. You have 20 baht, 20 baht, 50 baht, 50 baht, 100 baht, 100 baht, 500 baht, 500 baht, and 1,000 baht, and 1,000 baht. Okay? So how to say to pay with cash? In Thai we say จ่ายด้วยเงินสด and to pay with credit card we say จ่ายด้วยบัตรเครดิต okay? So keep the change. How to say change in Thai we say เงินทอน So if you want to ask for change, do you have change in Thai is มีเงินทอนไหม and to say keep the change we say ไม่ต้องทอน So expensive in Thai is แพง and cheap is ถูก So if something is too expensive we can say แพงเกินไป So something is overly expensive. So that means we don't have enough money. So not enough money in Thai is เงินไม่พอ So if something's expensive we would ask for discount. So how to ask for a discount in Thai? ลดให้หน่อยได้ไหม Can you please reduce the price a little bit? And if we're given a discount, we would say thank you, of course. So in Thai we say ขอบคุณค่ะ And to say thank you very much, we can say ขอบคุณมากครับ or ขอบคุณมากค่ะ And informally, to say thank you, we say ขอบใจ and thank you very much is ขอบใจมาก And for this phrase, we can also add นะ in order to sound friendlier. So we can say ขอบใจนะ and ขอบใจมากนะ Thank you very much. And yes, that's it for this video. Thank you very much for watching. ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้ and see you tomorrow. เจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ